Lizzy Rangihuna ahau, ko te eke hōiho tōku ao, nō mai anō. Kua kite ahau i te aukume o te katoa ki te hōiho. Kua pirangi ki te whakamātau ake. I huri haere ahau i ngā hau e whā. Google. Ki te kimi i ngā kaiwhakaaweawe i te hunga ranga wairua, ā, kua tonoa rātou kia piri mai ki te ekenga o ngā ekenga. So if you want to live out your cokeless fantasy, or you're just concerned about rising petrol prices, then come and get your leg over with me. 2019, I said that one day I want to open my kōhanga reo. And it's 2026 and I'm just about to do that. So I just want to encourage someone today, you know, you might have a dream, like a, a, a dream. I don't just mean like you woke up one day and then you're like, ah, I want to do this. I mean a dream, like it's on your heart and you know that it's what you have to do. Kahurānaki, e koro e. Tū tonu mai rā koe hei maunga whakamarumaru i ō uri e tangi tonu nei ki a koe. I tēnei puni ka whai wāhi atu tātou ki tētahi wahine taumata rau. He wahine ātanga, he ihu oneone, he ihu manea. Koia hoki tētahi o ngā hau tipua hapori i kopoua e Kiwibank. Ko ōna wheako katoa ka whāngaihia ki ngā kōtiro Māori huri noa, huri noa. Harlem Cruzy Haia! Kia ora girl! I love my boo. Ko Tākitimu te waka, ko Kahurānaki te maunga, ko Ngaruroro te awa, ko Ngāti Kahungunu tōku iwi, ko Harlem Cruise Atarangi Ihaia tōku ingoa. Ko Sharon Ihaia tōku māmā, ko Harry Ihaia tōku pāpā, ka noho ahau ki Ahuriri. Ko taku whānau taku tuara, waihoki ko taku whānau te tuara o ngā kaupapa, ngā pākihi kua whakatūria e au. Kua mau mai koe i ō kamupūtu. Āe. Kōrero mai mō tēnei tohu ki tō tīhate. Ko tēnei tohu ko Making Moves, he kaupapa whakapae whare, he kaupapa hei whakarauora i ngā mahi mō ngā rangatahi hoki. Hei awhi i ngā rangatahi ki te kimi mahi, hei whakanikoniko, whakapai i ngā whare o ngā kaumātua, o ngā whānau marae hoki. He pūtea o roto i tēnei mahi? Ko te pūtea ehara i te whāinga nui, ko te kaupapa, engari i ētahi mahi ka whai koha, ā, ma te koha hei akiaki, hei tautoko i tō rātou whāinga nui ko te whai mahi. Tēnā koe. Kia kotahi atu tāua ki ngā mahi o te rā, let's go make some moves. Rehe ko. Ka pai, ko Perenia tērā. He ngohe tēnei hei āwhina i a koe ki te hopu i ngā tamariki o te kōhanga reo. Kōrero mai mō te kōhanga reo e hanga nei koe. Ko Te Kōhanga Reo o Reremoana Rurihira, hei te Hanuere whakatuwhera ai tō mātou kōhanga reo. So we're at the Kōhanga Reo and we've officially closed the chapter of painting. He aha te take i pirangi koe ki te whakatū i tētahi kōhanga? Āhua ono tau ki muri, ko au tērā e whai ana i ōku tohu, te tohu whakapakari kia tū hei kaiako i roto i te kōhanga reo. Nā reira, ko au tēnei, kua hoki mai ki te kaupapa ki te whakatū i tōku ake kōhanga reo, engari he hōnore ki ōku tīpuna me ōku kaumātua. I'm the client and I wanted sleeping quarters for our children in here. I'm the builder, we had to fully smoke seal the. I'm the client and I want a viewing window right here. I'm the builder and we've got a big long power. I'm the client and I want this viewing window lowered. I'm the builder and as per the plans they say. And someone put a shade of tint on them. It's on the plans whānau. It's on the plans. A tōna wā ka haramai ōku tamariki ki tō mātou kōhanga reo, engari i te wā ka whakatū, ko tāku mahi he aro ki te whakatuwheratanga. I kite au i runga i tō whārangi pukamata, ko tō tamaiti te tamaiti tuatahi ki te rārangi ingoa. Āe, nā reira ko tērā tētahi wawata nui ōku i te wā. Ka whakatū kōhanga reo ko aku tamariki ngā mokopuna tuatahi, nā reira kua tutuki i taua wawata. Oh, he mīharo tēnā, he mīharo koe. E tino waimarie ana ngā tamariki i a koe. Te reanga hou. Ka pai. Anei tō taura. Pau te hōiho. Hopukina ahau. Nā, kei te turuki au i a koe. Waiho ērā. Hoake tāua ki te tūtaki ki tō poniponi. It'll be. Arā tō poniponi. Tūhia. Tērā mea kua whai rā. Tāra whakawai, ka tai, ka kake ai. Kāore au i te kite i te poniponi. Ā muri i ngā whakatairanga e te iwi, ka tuku i a Harlem ki te hopu i tona poniponi. Kia kaha! Ringa ki runga, Hea tō mahi Chris? Ki te tiko ia. Hoki mai rā i te whānau, kua tuhia ngā akoranga ki te rae, ināianei he pūrua i te moko. Engari, E heke ana te werawera, me tiki ake au i taku pōtae. Ka tau, ka pai. Ooh, tino puare nei tō pōtae. Ka whakaahua te pōtae i te kaieke. Oh, kua rite koe? Kua rite koe. Āe. Anei tō hōiho, tūtaki mai ki a Cruz. Harlem Cruz, Cruz. Kia ora Cruz, ko koe taku whanaunga? Pai te tūtaki i a koe. Arā hoki tō tāua ūanga a Tom Cruise. Ka pai, meatia te taura, kai parāoa noa iho tērā, nē? Āe. Ka pai, whai mai i ahau, nā reira ko te āki me te tuku i a ia ka hīkoi, ka whai mai. Ka haere tawhiti ki te taiapa. Haramai! He here tuku tere tēnei. Meatia te taura ki roto, te taura o muri, tikina, kumea. Ka pai tēnā? Ka pai. Kua mau i a koe? Kua mau. Āe, heoi, mēnā ka raru ia i te taura, ko tō mahi he kumea i tēnei. Āe, he tuku tere. Nōu te wā. Nā reira, Ka meatia te taura atu ki, ki roto nei. Ai. Ka kumea. Ai, aue. A, ka tuku. Ka mau tō wehi. Kai parāoa noa iho. Tahi, rua, toru. Ko te ngohe ināianei, māku e whakatauira i tētahi āhuatanga ko Huri i te Ao. Rua, toru, whā. Ā, kei te āhua āwangawanga, engari me koke. Āe, ki te hoi, ki te hoiho. Nōu te wā, tō waewae. Tahi. Kia kaha. Tahi. Kāore a Cruz te take, ko au. Pārama kēkē, e kake. Mai. Tahi, rua, toru. Tahi, rua, toru. Kei te pai? Woohoo! Wait, well, not yet. Ka whakaakohia a Huri i te Ao kia māia ake te tangata, kia kitea te kauhanga nui, kia pakari hoki ai. Woohoo! Kua tutuki! Kei te wera rawa. Pēhea te ao? Kei runga au e titiro iho ana. Ka pai. Herea Cruz ki kora. Ai, ki roto, ai, kumea. Ka pai. Anei ngā whakarawe hōiho. Ko tō tera tēnei, tō kati, tō paraikete, me tō paraire. Katoa o ēnei, he mea āwhina i a koe ki te kake hōiho. I mua i tērā, me whakahoahoa tāua ki a Cruz, kia hono kōrua tahi, nē? Ka pai, kōrero ki a Cruz, tukuna tō whakapapa ki a ia, kia rongo ia i tō wairua hoki. Ko Harlem tōku ingoa. Nō Ahuriri ahau. I te mea he mokopuna au o te kaupapa o te kōhanga reo, waihoki he tauira o Te Aho Matua, e kaingākau ana au ki te whakatū kaupapa me ko te tūāpapa he whakaaro Māori, he ao Māori hoki. Kite koe i ōna taringa, kei te tino aro ia ki a koe, nē? Ki ō whakaaro, e aha ana ia, mēnā kua hoki pēnei ōna taringa? Pukuriri rawa. Ko ngā whatu o te hōiho, kāre rātou e taea te kite i a koe mēnā ka tū ki mua tonu i a ia, otirā ki muri tonu i a ia, nē? Koira te hoki te take me pā koe ki a ia i ngā wā katoa. Ani kā ngā whakarawe hōiho hei ako mā Harlem. Ka pai! He aha tērā, he? Paraire. Ka pai. Nā reira, are you ready to get your leg over? I'm ready to get my leg over, whānau. E kake. Kei te pirangi koe ki te mau i te pōtae māro, kei te pirangi rānei koe ki te mau i tō pōtae kaupoi? Kei te pirangi au ki te mau taku pōtae kaupoi, i te mea ka whakaahua te pōtae i te kaieke. Kei te pai tēnā, kei a koe te tikanga. Ka pai, hoake. Tāua. Tore. Me pēhea te mau? Hurihia ō ringa, kia pēnei. Āe. Tō kō nui ki runga, tō kō iti ki muri. Āe. Koira. Ka pai. Kei te pai koe ki runga rā? Āe. Te mea tuatahi, Me whakamātau tō tū, nē? So māu e tuku i a Cruz ki te taha Māui, āki i a ia, ka tuku i tō reo ki a ia, Kia kaha Cruz, huakina tērā tatau, pēnei, ka tuku i a ia ki te haere Māui. Āe, ka pai. Woo! Titiro whakarunga. Āe, ki tō porohita, Ae, akiaki i a ia. Ka pai, haere tonu, kia tau ngā ringa, te mea kei te hīkoi ia, kei te pai ia. Ka pai. Ae. Get up, Get up, Up, up. Kia kaha, Chris. Up. Woohoo! Haere tonu. He aha tō mahi, Chris? Kei te tiko ia. Oh. It happens, okay? Ai. Ka pai e te iwi kua tutuki i a ia te wero tuatahi o te hīkoi. He āwangawanga ōu? Uh, kao. Uh, kei te maia ake. Ka pai. Ka waiho au i a koe ki konei, kua haere au ki te tiki i a Molly, nē? Ka pai. Kia ora! Kia ora! Rite? Ai. Whai mai i ahau. Ko te wero pea ka porohita i ēnei mea ki te papa, nē? Porohita, āe. He paku porohita ki konei. Ka pai. Ināianei, tukuna kia kotahi te ringa ki runga. Āe, ringa ki runga. Haere tonu, crew. Āe. Whakawhiti i ngā ringa. Tērā atu ringa ki runga. Āe. Ā, nui ngā akoranga. I ako hoki au, he rite tonu a te hōiho i ētahi wā ki ngā mokopuna o te kōhanga reo. Tika rawa atu. Kia nei tino pai o mahi te rā nei, nā reira, kua rite koe ki te piki maunga? Āe, kua rite, engari kua rite a Cruz ki te kai. Ka pai. Ki te kāta. I wikitoria au i te whakataetae Miss Universe New Zealand i te tau 2017, ā, i huri rauna au i te ao, i haere ki Las Vegas, Thailand, Philippines, taua wā. Ka hoki oku mahara ki te wā i whiwhi koe i te karauna o Miss Universe, ka hoki mai ki konei, ki Kahungunu, ka hua mai ko Pūrotu. Kōrero mai mō te kaupapa rā. Ko Pūrotu tētahi kaupapa i whakatū ahau hei whakamana i ngā hine i roto i a Kahungunu. Ā, he kaupapa e pā ana ki te ao ātanga, engari anō i runga i te kaupapa Māori. He aha ngā pakeketanga? Ā, mai te tau rima ki te tau 13. He tari tō mātou ki Ahuriri. He nui ngā mahi, ko te whakapaipai i a koe anō, te kōrero i mua i te tini me te mano, waihoki ki te tū pakari me te hīkoi catwalk ko ētahi o ngā mahi. He tino rawe tērā. Nā reira i runga i tērā he wero tāku ki a koe. Kāo, he wero tāku ki a koe. Bippity, boppity, boo! Kia tukuna ngā hōiho ki te kāta. Ano. Ki te taiapa. Tuku i a Molly ki roto. Ka mai Molly. Molly, e tū Molly. He taura ki te taiapa rā. He taura ki te taha rā. Katia te tatau. Woo, kei whea mai. Ka pai. Me patu i te rori? Ae. Kia mau tonu mai te iwi. Kahurānaki e koro e. Ko Kahurānaki te maunga, ko Ngāti Kahungunu te iwi. Wow. Titiro. Te whenua taurikura. Kei konei tātou, kua tae mai ki te teihana o Kahurānaki, ki te take o te maunga a Kuni piki atu ai ki te tihi o Kahurānaki. E kino ana te wera Molly. Ah Cruz, ko Kahungunu rā hoki tēnei. Ko ngā mahi ināianei ko te whakarawe i a Cruz. Ki ō whakaaro, kei te pēhea a Cruz? Tino tau a Cruz i tēnei wā. Āe, kei te aro ia ki a koe? Āe. Nā reira, te tikanga, kua tau hoki tō wairua. Āe, kua tau taku wairua i te rā nei. Tikina i te paraikete. Āe, te paraikete. Kōrero mai mō te tohu hautipua hapori o Kiwibank. I tino ohorere au i te karere i whiwhi au i taua tohu. He tohu e whakamana ana i ōku mahi mō tōku hapori. Ko te kaiwhiwhi o taua tohu he whakamana i ētahi kaupapa, i ētahi mahi rānei nā rātou i whakatū i roto i tō rātou hapori. Kia whakaaro hea te tikanga o tēnei mea. Kia pūmau ki te hōiho i te wā kei te eke maunga. Ai, yes. Mea whakamutunga, te kati. Kua wātea koe te tiki i tōna paraire. Ka pai! Tērā, tērā. Kua piri mai tētahi kaupoi ki a tātou i te rā nei. Ko wai atu rā, ko taku pāpā. Reira atu a te tangata, te hoiho, te taiao, kia rangitāmiro, kia tapatahi ai ō nuku, ai ō rangi, hū e hā, hui e, tāiki e! E rongo ana au i te mauri rere i a Harlem, me te tika hoki. He maunga teitei, ka mutu, kātahi anō a Harlem ka ako ki te eke hōiho. How do I make him like if he tries to go. Te āta haere? Yeah. Āe. Hoki mai ki a koe, āta hoki mai. Āe. So āki me te tuku. He aha te āhua o Cruz i te wā nei? He pai. Kua tau kei te whakahoahoa māua. Wow, titiro! Wow! Take a photo, man. Oh, I just sort of wing it, you know. No, you can't wing it. Take them for a run, talk to them about Pākehā and Morimori. Who's Morimori's dad? Some fella. Oh, you know more than me though, I'm just saying. He only knows it because of me. Oh! oh! Ko Joseph Rarere tōku hoa tāne. Tokowaru a māua tamariki. One, two, three. Oh! Ki au nei, he whānau te whānau. Ehara i te mea he tae, he taha. Ehara i te mea ko te kaupapa o te whānau whero taku whāinga nui, engari ko taku hoa rangatira, ko tērā tōna whānau, nā reira ko tērā tōku whānau. I te tau 2023 i whānau mai tā māua pēpi, ā, mai i reira i hūnuku ōku whakaaro e pā ana ki ngā kaupapa o Te Whānau Whero. Ko taku whāinga nui kia koke whakamua, kia whakaatu atu ki ōku tamariki, waihoki Te Whānau Whero he ara nui, he ara tika Kia taea mātou te whaia i te kahurangi, ki te tuohu koe me he maunga teitei. Nā reira kua, kua halfway tātou, kei te pēhea? Ki te pai, ki te wera, ki te rongo ngā waewae, i te eke hōiho. He roa tonu te huarahi i mua i a tātou, nā reira, haere tonu. He tip tēnei, kaua e mau i te pango Te wā eke hōiho i te raumati. I whakatū au i te kaupapa o Purotu hei whakatinana i ngā āhuatanga i ako au i te ao ātanga. Ko tāku he pirangi ki te koha atu i tāku i ako ai, ā, nā reira ko Purotu me ngā kaupapa katoa he koha ki tōku iwi, ki tōku hāpori hoki. Kai āta haere. Oh, toke mō ai. Koluma. Grab it ready? Yeah. Haere roa, kei te kite ahau i te topi. Ko taku whāinga nui mō aku tamariki ahakoa nō hea rātou, nō tēhea whānau, i te otinga o te rā he Māori rātou, me whai i ō rātou moemoeā, ahakoa te aha. I tino rongo i te wehi o tō tāua maunga i te tereki nē? E mea ana koe. O aku tohu katoa, ko tēnei te tino tohu o ngā tohu, kāre i tua atu. He maunga ka taea e te iwi, kakea ngā kōtihitihi. Umm, titiro Cruz, te ataahua hoki. Ka mutu, he reka ake te pātītī i runga nei. He aha ō wawata mō ngā kōhine Māori? Ko ētahi o ngā wawata mō ngā kōhine Māori kia tū māia, kia wahine pūkenga rau, kia ū ki te mahi ahakoa he aha te mahi. He kōrero whakamutunga āu? Āe, ka tika me mihi atu ki a koe. Nā i whakakī taku kete mātauranga eke hōiho. He whakatinanatanga tēnei rā i tōku haerenga ki te whakatū ēnei kaupapa i tōku pākihi, ā, me whakakī au i taku kete mātauranga, ā, ka piki ake i te maunga, Nā reira, āe, nōku te hōnore kia hono mai ki tēnei ōu kaupapa. Hokia ō maunga, kia pure ai koe e ngā hau o Tāwhirimātea. E rere atu ana ngā mihi ki a Harlem Cruise Atarangi Ihaia. Te wahine taumata rau, pūkenga rau, Kahungunu, ka tipi te pōtae.